Slam Rebbi nnbi fell-awen, bonjour, azul. Aql-aɣ ass-akini d Lḥaǧ Meḥfud, lḥemdullah, atan yessaweḍ netta d tmeṭṭut-is, Lḥaǧa Zahwa. Qqlen deg uxxam n Rebbi. Lḥemdullah, atan wwḍen-d salmin. Lḥemdullah, atan tura ad ten-nesteqsi ɣef amek akkit, ara d-yeḥku ciṭuḥ ɣef lḥeǧ aseggas-agi, Lḥaǧ Meḥfud. Donc, awal ɣur-k, d acu ara d-tiniḍ, amek i tɛedda lḥeǧ aseggas-agi? بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبيه الكريم. أخي الكريم، السادة الكرام، السلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Di tazwara, lḥemdulillah, lḥemdulillah, lḥemdulillah i ɣ-yessawḍen armi nexdem الركن من أركان الإسلام، ألا وهو الحج. Ḥeǧ lmebrur, ncallah, fell-aneɣ akk ɣef igad iruḥen. Lḥeǧ-agi d yiwet terkizt n thergizin ddin. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. الشهادتين، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا، مرة واحدة في العمر بالأقل، إن شاء الله. Ur aql-aɣ nḥuǧ-d aseggas-agi s lfeḍl n Allah tabaraka wa taɛala, s lfeḍl i ɣer-sen lwaldin-nneɣ, lḥubb n lislam u lḥubb n liman, بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. Ad nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ mi yebleɣ deg wasmi d-qqleɣ en 94. Deg uxxam n Rebbi, qqareɣ Rebbi, ad ig Rebbi awal msaḥ aca ma qqleɣ. L'umniya lwaḥida, ttmenniɣ ad qqleɣ s axxam n Rebbi, lḥemdulillah, qqleɣ ay atmaten. Xedmeɣ-d tamusni-w am nekki am Izzayriyen. Ad nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ, lɛibad akk iruḥen ar dinna, ruḥen s lferḥ d ameqqran, qqlen-d s lferḥ d ameqqran. Acu ara nessaram, nekkni, deg wasmi nella d imeẓyanen, sɣarayen-aɣ lwaldin-nneɣ, imraḍen-nneɣ, Sidi Musa, igad immuten fell-as yeɛfu Rebbi, igad ineɛlaq di ḥaǧa, yeḥyu Rebbi ḥayatan ṭayyiba, ɣer-sen ḥubb ddin wa ḥubb lwaṭan deg wulawen-nneɣ. Ad nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ. Wid i d wi teddiḍ, ad ten-ǧǧeɣ. Naɛam. Ça va, tɛeddam-d akk, akken akk wasmi nella, i neffeɣ syagi armi d neqqel ur nferreq ara armi d ṣṣbeḥ-agi. Ça va, wwḍen-d akk. Nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ, am lḥaǧ, Si Lḥaǧ Ɛebdelḥamid Saybi, Saydani, am Mudi Akli, Akli At Saɛid n At Uḥriq, akk nekk d temɣart, nruḥ akken, neqqel-d akken. Ad nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ. Wala ɛla mustawa ddaira, 11 yid-neɣ, sin n Gillulen, sin n At Yeǧǧer. Lḥemdulillah, nemlal dinna, nečča akken, neswa akken, nẓul akken. Deg wasmi i neffeɣ syagi, armi d neqqel ur nferreq. Lḥemdulillah, lɛeslama-nwen, leɛquba ar wiyiḍ. Ncallah, neṭleb Rebbi dduɛa i d-nefka dihin i l'umma Muḥemmed صلى الله عليه وسلم بصفة عامة، وللشعب الجزائري على وجه الخصوص، ولهذه البلد وهذه القرية، akken qqaren akken تاريخية، بمجدها وشرفها وتقاليدها، akken qqaren akken المعمول بها. Aql-aken tettwalim, ad nḥemd Rebbi, ad t-neckeṛ, ad ig Rebbi lxir-agi, wa t-id-yettaǧǧa wa. Akken ɣ-inṣer Rebbi iḍelli i ثورة المباركة التحريرية بفضل الله تبارك وتعالى, ad ɣ-inṣer ncallah ass-a, ad ɣ-inṣer azekka, wa ɣ-iḥafeḍ, iḥafeḍ الشعب الجزائري.